My name is Reverend Christopher David Kanyenda, Lady Pastor, Msongamange CCP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msongamange CCP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Nyamata kutitikita kutomigira pamasopano tikuti zikumbuka mbiri. Musa chedwa ndimo sunga ntawe tetipempere. Oyera Mulungu Atate wamphamvu yonse tikutamanda ndikukwezekani. Inde Yehova taona nitadza pa nyumba yanu sengwa zathu ndizopanda kanthu. Yehova tifuna inu mawu anu atidyetsere tidye. Inde Ambuye kuti sengwa zathu Ambuye zikhale zakhuta. Chifukwa chake Ambuye titsa pamaso panu ku mpando wanu wachifumu ndipo lingalira Yehova kuti ulemerero uli mwa inu. Chifukwa chake Ambuye pamene tiulowa mawu anu Ambuye tikupempha mphamvu ya Mzimu Woyera itsike malo ano natidalitsa chifukwa cha dzina la Yesu Kristo Ambuye wathu. Amen. Anthu tiyamba kuwerenga chapter cha Agalatia chapter chake cha 3 ndima yake ya 1 tidzalekeza 3 komanso tidzapitirira pa 26 ndipo kudzalekeza ndima yake yomaliza ya 29. Ndikhulupirira kuti tafikapo. Page 196 chipangano cha tsopano 196. Page 196. Mawu otsogolera pa verse 3 akuti chilamulo sichikhoza kupulumutsa, chititsogolera kutifikitsa kwa Khristu. Ndima yake yana 1. Agalatia opusa inu anakulodzani ndani inu amene Khristu anaonetsedwa pamaso panu wopachikidwa. Verse 2. Ichi chokha ndifuna kuphunzira kwa inu. Kodi munalandira mzimuyo ndi ntchito za lamulo kapena ndi kumva kwa chikhulupiriro? 3. Kodi muli opusa chotere popeza munayamba ndi mzimu, kodi tsopano mutsiriza ndi thupi? Tipitirira pa verse yake ya 26. Page nayo 197. Pakuti inonse muli ana a Mulungu mwachikhulupiriro cha mwa Yesu Khristu. Pakuti nonse amene munabatizidwa kwa Khristu mudavala Khristu. 28. Muno mulibe Myuda kapena Mhelene, muno mulibe kapolo kapena fulu, muno mulibe mamuna ndi mkazi, pakuti muli nonse mmodzi mwa Khristu Yesu. 29 ndipo yomaliza. Koma ngati muli a Khristu muli mbewu ya Abraham, nyumba mwa lonjezano. Haleluya. Uku ndikuwerenga mawu a chauta amene akupezeka pa Galatia chapter chake cha 3 yamba verse 1 kulekeza 3 komanso 26 kulekeza 29. Mutu wa tumene tikutsogola ndi kukhazikika mchikhalidwe chathu cha Khristu. Kukhazikikabe mchikhalidwe cha Khristu. Tikawerenga akhani ya Agalatia amapanga zinthu zabwino. Anakhazikika mu Khristu. Anakhazikika mu Khristu. Koma inafika nthawi yonena kuti anachoka pamaso pa Mulungu. Anachoka pamaso pa Mulungu. Kusonyeza kuti chikhalidwe chija anachisuntha. Chikhalidwe chija anachoka. Koma Mulungu kubwera kuti anthu anabwera kudzawadzudzula kuti Agalatia nchiyani moyamba kupangazi? Ndi chiyani chimene moyamba kuchitazi? Mwayiwala chikhalidwe chathu. Agalatia analozizo kwambiri. Chifukwa chani? Amadzudzulidwa. Mulungu amanena kuti sinditsalanga munthu ndisanadzudzule. Lero lino mawu awa akufika pano pa msonkhamanje. Kodi tikuyenderabe mchikhristu? Kodi tikukhalabe mchikhristu? Kufikira tsiku la lero
kapena tili Agalatiya amene anayamba zabwino natsirizira zoyipa. Ife tili pati? Tiziyankhe aliyense payekha ifewo tili pati? Kapena tili kukhala ngati Agalatiya omati lero kuchita zabwino mawa kuchita zoyipa? Izi zikatithandiza kuti, zikatifikitsa kuti? Zomati kuyamba kutsiriza, kuyamba kubwerera, ulendo utikafika. Pakuti kuyamba nkosavuta koma kutsiriza chani kodi? Ulendo. So tikufuna tikhazikikebe mchikristu, tikhazikikebe ifewo ngati ana Mulungu. Tiyenera tichite chani? Ndi ndani amene ayenera kukhazikika mchikristu? Bible likunena kuti aliwonse amene anatembenuka mtima navomereza kuti Yesu ndiye Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga, ameneyo ayenera kukhala mchikhalidwe cha Chikristu. Onse amene anatembenuka mtima navomereza kuti ine ndine wake wa Mulungu, ameneyo ndiye wake wa Kristu, ameneyo ayenera kukhala mchikhalidwe cha Chikristu. Kodi ifewo tikukhala mchikhalidwe wa Kristu kapena timangozitcha kuti ndife akhristu pamene tikuchita zina? Ifewo tikuchita zotani? Tikatuluka munomu chikhalidwe chathu kunjaku chikukhala chotani? Kapena tikutchedwa Khristu pachabe? Mkhristu amayenera kukhala wokhulupirira pa zinthu zimene akuchita. Ngati sungazikhulupirire wekha, ndikovuta kukhala mchikhalidwe cha Chikristu. Ngati kudzinyenga wekha, ndikovuta kukhala mchikhalidwe cha Chikristu. Chifukwa umaopa munthu osaopa ndani kodi? Osaopa Mulungu. Kodi izi mudzachita mpaka liti? Zopa mzanu osaopa Mulungu, tidzachita izi mpaka liti? Kuti tikhazikike mchikhalidwe tiyenera tidzikhulupirire patokha. Ngati ukudzikhulupirira wekha, ukudziwa palibe amene ukhoza kumuopa, chifukwa ukudziwa kuti inewo ndine mwana wa Mulungu, inewo ndikuyenda mchikhalidwe cha Mulungu. Ife tili pati? Tikuyenera kukhala anthu achikondi kuti tikhazikike mchikhalidwe cha Mulungu. Chikondi chiyenera chikhale pakati pa anthu, ngakhale azibale athu, ngakhale wina aliyense, tikuyenera tinkonde ngati mmene tikuzitirani. Tizikondera ife. Kodi ife timakonda abale athu aja? Kodi ife timakonda azizi athu aja? Pakuti Bible linena tikondane wina ndi mnzake. Ngati nkotheka khalani bwino ndi mtendere ndi wina aliyense. Kodi ife anthu amakamba zotani pa ife? Tikuyenda mchikhalidwe chake? Tikuyenda mchikhalidwe cha Mulungu? Abalanga ukondedwa. Ngati chikondi palibe, nkovuta kumkondweretsa Mulungu. Chifukwa chikondi ndiye Mulungu. Iye anayamba kutikonda ife, ngakhale ifewo sitinayambe kumkonda konse. Anapereka mwana wake wobadwa yekha kuti akatifere zochimwa zathu, kuti tikapulumuke. Kusonyeza chikondi. Anayamba chikondi ni Mulungu, chifukwa amanena kuti amene sadziwa kukonda mnzake, amene sadziwa chikondi, sadziwa Mulungu. Chifukwa Mulungu ndiye chikondi. Ichi ndiye chikhalidwe chake. Tikuveterera papesi ndipo inake ndi kukhulupirira. Takamba imeneyo, tatsakambaso za chikondi, tikambeko konso zokhuzana ndi kukhululukirana wina ndi zake. Tilipo akhristu timasungirana mangawa. Kusungira mangawa nzathu. Koma kumapemba Mulungu kuti akukhululukire. Bible likunena ngati sungakhululukire nsako ndikovuta kuti Mulungu akukhululukire. Chifukwa kuyenera kutsamba wekha kukhululukira nsako. Chimenecho ndiye chikhalidwe cha chani kodi? Cha Chikristu. Ena anakuyambani, ena anakudani, koma mumasungira zifukwa amene achasindikiza zankhulanana nawonso. Bible likunena kuti usakwiye mpaka kudzuwa litani kodi? Lilowe.
Tikhululukirane wina ndi nzake ndiye chikondi. Ndiye chikhalidwe cha Chikristu. Kukhazikikabe mchikristu tiyenera tikhululukirane wina ndi nzake. Ena anakulakwirani sanga wewe kudzakupepesani kuti ndinakulakwira pachapa, ndinakuponda phazi pachapa. Koma inu mukhululukireni. Chifukwa Mulungu adzakumbukira inu kuti mwachita chikhalidwe chake cha Chikristu. Uku ndiye chimene timakhalira. Chifukwa chake Yesu akupaki chopantana naye kuti akhululukireni anthu awasakurani kuti sakudziwa chimene akuchita. Inu zikuvutani bwanji kukhululukira amene anakuchimwirani? Sitifano anamenyedwa, anagendedwa ndi miyala mpaka anakufa, koma mawu ake anayankhula kuti chani? Atani anthu akhululukireni. Kusonyeza kuti kukhululukira ndi chikhalidwe cha Chikristu. Tikasunga mangawa tidzasunga mangawa mpaka liti? Zikatifikitsa kuti? Pakuti Baibulo linena wamwana wa mkazi ali masiku owerengeka, awala ngati duwa nafota kenako kugwa. Tili ndi masiku owerengeka. Kodi masiku owerengeka omwewo uzisungira zifukwa zako? Masiku owerengeka omwewo chikondi palibe. Masiku owerengeka omwewo kukhulupirira kuti Mulungu alipo, kudzikhulupirira wekha kukukanika. Ukadzikhulupirira kuti ukakhulupirira kuti azako. Tikuyenera tikhale mchikhalidwe chenicheni chokhazikika cha Chikristu. Chifukwa ife timazitcha Khristu kumene tisakhale ngati Agalatiya amene anayamba zabwino kutsirizira zotani kuti zoyipa. Ndipo likunena kuti pakuti nonse amene munabatizidwa ndi Khristu munavala mkhristu. Tonse tinavala Khristu. Kodi Khristu amachita zotani? Nthawi imene amanyozedwa iye amabwezera zotani? Amabwezera chabwino. Akutibwezerani chabwino kuchoyipa. Kondani adani anu. Kukhazikika mchikristu. Khalidwe la Chikristu. Yesu anali ngati munthu. Yesu anali ngati Mulungu. 100% anali Mulungu. 100% anali munthu. Kodi ndi zinthu ziti zimene zimaonetsa kuti Yesu anali munthu? Anabadwa mwa mkazi mwa Mariya. Number 2. Akupachikidwa pa mtanda anatani kodi? Analira. Ngati inu ndine mene ndimalirira. Ngati inu ndine mene ndinabadwira mwa mkazi. Ndipo cha number 3, anatuluka magazi. Ngati inu ndine tikavulala timatuluka chani kodi? Timatuluka magazi. Zimene zikusonyeza kuti Yesu Kristu anali munthu ngati inu ndine. Yesu Kristu anali Mulungu. Kodi ndi zinthu zitatu ziti zimene zikusonyeza kuti Yesu Kristu anali Mulungu? Anayenda pa madzi. Kodi inu ndine tikhoza kuyenda pa madzi lero? Tilenge tipenana kusalima kuja kuma tiye tifole line tiyambe kuyenda tikayenda. Imenechi inali mphamvu ya Mulungu. China ndi chani chimene chikusonyeza kuti Yesu Kristu anali Mulungu? Amachiritsa odwala. Amachiritsa odwala. Kuchiritsa kuja ndi mphamvu ya chani kodi? Ya Mulungu. Timanena kuti ayi munthu anapita kuchipatala amthandiza. Kuchipatala kuja amangothandiza. Koma amene amakuyeretsa machiritso ndi ndani kodi? Ndi Mulungu. Kusonyeza kuti mchikazi chikitira chake Mulungu amadziwa zimene ife tikudutsamo. Ndipo cha number 3 chimene chikusonyeza kuti Yesu Kristu anali Mulungu. Anachirukitsa ngati anthu chikudya wanthu natani kodi? Nadya. Zinalipo somba zingati paja? Zinali somba zingati? Ena sakudziwaso. Anachirukitsa somba zimene zinali zochepa. Anthu kulunkuja komanso kurani kodi? Kutsalako. Kodi inu ndine lero nditibweretse apa mukuchirukitsa? Imene icha inali mphamvu ya Mulungu. Kusonyeza kuti Yesu Kristu amadziwa sitingambisire. Chifukwa iyeyo kwawa adava kukwawa.
naye Yesu Kristo amagwira ntchito yopala matabwa imene lero ndino kumfunsa munthu kuti umafuna udzagwire ntchito yanji sanganena kuti ndifuna ndidzakhale kaliventala. Koma Yesu anagwira ntchito ikodi imene ichaya. Kodi tanthauzo lake linali chani? Tanthauzo lake munthu amene amabala matabwa amalumikiza matabwa osiyana-siyana napanga chinthu chimodzi. Yesu Kristu anabwera kulumikiza mitima yosweka. Mitima yosweka kuyilumikiza. Nchifukwa ananena kuti olema ndi othola idzani kwa ndani kodi? Kwa ine ndidzakupatsani mpumulo. Kodi ife nkhawa zathu timazisiya kuti? Tikuyenera tikhale mkhalidwe chake. Chifukwa iye ananena kuti olema ndi othola idzani kwa ndani kodi? Kwa ine ndipo ine mudzatani kodi? Mudzavumula. Nkhawa zathu timazitaya kuti? Timakhulupirira anepa amene mawa lino ndikuja nakhuzukati yalutsa kuti uchena amatiza kuti. Chifukwa choti tinavala Kristuyo tikhale mchikhalidwe chake. Haleluya. Yeah. Mulungu alokhulupirika ndi okonzeka kuyenda nafe chimodzimodzi. Tilipo Kristu ena timaseka Kristu zathu akagwa. Mwaona kuti agwatu amatatani. Iyayi wena amene ali mchikhalidwe cha Kristu samaseka mzake akarani kuti akagwa amapita namdzutsa kuti ulendo ngokutali tiye tizinyamuka sikirira pano tiye tinyamuke mapita chitsogolo. Chifukwa ulendo wa Kristu ndi wautali. Tisakale anthu omasekana akagwa nzako pita namulimbikitsa kuti ulendo wa m'bale wanga sudilima pano. Ulendo mbotani kuti ndiwopitirira. Chifukwa Kristu wachikhalidwe wenda mchikhalidwe amadziwa kuti ndili ndi ulendo wautali. Ndipo ulendo usuthira pano ukathera kuti kodi ukathera kumwamba. So ngati uyu ndingamsiye ndekuti sizitha bwino. Tizikhala ngati asilikali. Asilikali pamene mzawo wafa mzawo amene akubula samalola kumsiya mzawo sizitheka. Ngakhale futi zikulira amayesetsa mzawo yamutani kodi amunyamule azenda naye. Chifukwa chani asilikali anakhazikidwa mchikhalidwe chonena kuti sitisiya munthu pamene nkhondo yatani pamene munthu akuvulala. Chimodzimodzi akhristu tiyenera tikhale ngati asilikali amene tikhoza kuyenda limodzi nzathu akagwa namudzutsa kuti m'bale wanga ulendowo ndiwopitirira. Kodi nonsana akagwa mumayankhula kuti chiyani? Tidziwe kuti akhristu ndife kalata imene imawerengedwa kunjako ndi anthu ambiri. Timawerengedwa koma ife sitidziwa. Mudzaonetsetsa akala kwa Mkristu amene kuti nkaona ngati opemphera. Lero ndizimenezi. Ukaiva nkhani iweyo mwina wake usumadziwa kuti ndiye adachita zakuti wacha. Chifukwa chani ndife kalata imene imawerengedwa ndi anthu ambiri. So ukakhala kalata owerengedwa ndi anthu ambiri umayesetsa kuti udzidzikhoze wekha pakuyenda njira chani kodi yachilungamo. Nakhazikika mchikhalidwe chani kodi cha Chikristu. Ndipo amene alienda mchikhalidwe cha Chikristu samatengeka ndi za dziko limene likutani kodi likuchita. Samatengeka. Alipo amene anagwa m'mavuto chifukwa chakutengeka. Musadzakhale inu otengeka ndi kugwa m'mavuto. Zinthu zoti mudakala dutsa muno bwino. Chimene chilipo akhristu ambiri kukhutitsidwa ndi zimene tizinazo kukhala kuvuta. Chiyambi chosakhutitsidwa munthu umagwanazo m'machimo. Amene ukagwamo sumatuluka. Kumakhala kuvuta kuti utulukemo. Chifukwa makhala wasempha chikhalidwe cha Chikristu. Abanga okondedwa. Tiye tikhale mchikristu tisakhale ngati Agalatiya omambira zabwino kusirizira zotani. Poti Bible limene kuti Israeli udakadziwa udakasamalitsa chiyani kuti chimaliziro cha moyo wako.
Tisamalitse chimalizo cha moyo wathu. Chifukwa sitidziwa kuti lero kapena mawa kubala chake. Kristu ayenera asamalitse mayendedwe ake. Asakale Kristu amene akhoza kupeza kuti Mulungu akhumudwa naye, Mulungu akusangalala naye. Tisakale Kristu achoncho. Kristu ayenera mchikhalidwe chake, ayenera akhale munthu wopemphera. Kupemphera pafupi. Kuwauza ana ake zabwino zako. Atumizeni ana kuyufi, azibwera kuyufiku. Koma upese kuti ena mwana akapempha mwana kuti ndipite kuyufi, amuzura kuyufi kwa chibwana. Dziwani kuti china chake chidzampatsa bize, simudzamtola mwana ameneyo. Simudzamfuna mwana ameneyo. Adzakuvuta. Koma akabwera kuno naphunzitsidwa, amanena kuti chapimene chaphunzitsidwa sichitani, sichitayika. Phunzitsani mwana adakali wachani kuti wang'ono. Akakhalamu sadzachitani kuti sadzachitira ngakhala adzaenda kulikonse. So akhristu tiyenera tikhale anthu amodzi, tikhale anthu okondana, nachita zinthu mwa mtundu umodzi. Haleluya. Tipemphere. Zikomo Mulungu chifukwa cha mawu anu okoma, mawu anu amene atipatsa mtendere. Munenetsa mawu anu Yehova. Sindidzalanga munthu sadanidzudzule. Mwatidzudzule Yehova. Mwatiyankhula Yehova. Kwakhala kwa ife tsopano tichite chifukwa cha dzina la Yesu Kristu Ambuye wathu. Amen. Much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Nsonga Manja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.